Suara. Uh, Iya, tapi Tuh bentuknya. Apakah dia gigit? Coba kita lihat apakah dia udah sikat gigi. Oh, dia cuma copot gitu. Ya. Seperti itu. Dia bersuara. Suara. Seperti mulut manusia. Dengar suaranya. Kanan. Anjing ini. Enggak anjing. Di situ tulang keras. Ini bersuara terus laki-laki ini. Sepertinya berbahaya nih, kemudian sirip. Ya. sampai Lagi apa ya? Ya. Semua hasil mancing di sini dari akuarium. Ini ikan sepunya. Di sini. Jadi ada ikan sepunya. Bagus ikan. Ini lumayan gede. Sama berbeda-beda tetapi